¿Serías capaz de vivir 2 años en un árbol? Julia Hill sí lo hizo. En 1997, una compañía maderera intentaba talar el icónico bosque de secuoyas en California. Sin embargo, una joven activista no lo permitió. Según ella, tenía una conexión sentimental con los árboles de este lugar, específicamente con uno que tenía más de 1000 años de vida, al que ella llamaba Luna. Así que no se rindió. Subió al árbol y se negó rotundamente a bajar de él. Tanto es así que la protesta duró 2 años completos. Aprendió a vivir en las alturas, con una construcción de solo 2 metros cuadrados, en condiciones que pocos podrían resistir. Y después de 738 días, finalmente ganó. La compañía acordó no talar árboles, respetar al árbol Luna, y así ella se ganó el apodo de Julia Mariposa Hill. Si llegaste hasta el final, ayúdame a llegar a 1 millón. Comenta, da like y suscríbete. Es gratis.